เหลือแล้วนะผมนั่งขึ้นแล้วนะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับแล้ววันนี้เราก็มาถึงร้านนะครับที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้นะครับผมก็พามาเที่ยวอีก1 วันดีเดย์นะครับในลานแสดงฟาร์มจระเข้นะครับก็จะมีอะไรการแสดงที่ท้าทายนะครับเล่นกับจระเข้แล้วก็มีการแสดงช้างด้วยนะน่าจะเหมือนในรูปเลยว่างั้นนะครับมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแล้วก็คนไทยนะครับหลั่งไหลเข้ามาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าราคาบัตรราคาตั๋วนะครับอยู่ที่ราคาเท่าไหร่มาดูพร้อมๆกันครับวันนี้คนน่าจะไม่เยอะหรือว่าผมยังไม่ได้เข้าไปด้านในนะครับลองดูนะครับพี่ใหญ่1 คนค่ะ150นะคะราคาอยู่ที่150 บาทนะครับไปดูครับท่านผู้ชมครับเก็บภาพทุกมุมทุกช็อตเลยนะครับมีอะไรบ้างนะฮะนี่คือทางเข้าบริเวณที่150 บาทโอเคนะครับโอ้โหนะด้านขวามือนะครับมีอาหารนะฮะจากอายรานะฮะโอ้โหนะครับไปดูเรียกว่าเก็บภาพทุกมุมทุกช็อตเลยนะครับก็มีอะไรบ้างไปผ่านมานะครับก็มาแวะนะนี่คือทางเข้าบริเวณแวะชมแวะชิมนะครับสินค้าในลานแสดงฟาร์มจระเข้อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับสีเหลืองนะคะโอ้โหนะมาดูด้านซ้ายก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปที่ลานแสดงอันนี้คืออะไรฮะโอ้โหรถเซลฟี่นะครับน่าจะเป็นรถแข่งนะน่าจะเป็นรถแข่งนะครับสำหรับใครที่ว่างเว้นนะฮะจากภารกิจก็แวะเข้ามานะแวะชมแวะถ่ายรูปเซลฟี่นะฮะกับลานแสดงฟาร์มจระเข้นครปฐมได้นะครับโอ้โหเอาแล้วนะครับนี่คือสิงโตนะภาษาอังกฤษเรียกว่าไลออนนะครับเห็นนักท่องเที่ยวก็จะร้องต้อนรับนะครับหรือว่าหิวก็ไม่รู้นะครับนะมีใครพอจะเป็นอาหารให้กับสิงโตตัวนี้ได้ไหมนะครับโอ้โหนะฮะร้องควนคางเลยนะเจอผมนะครับสงสัยจะหิวนะดูแล้วสงสัยจะหิวนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เลยเที่ยงมาแล้วนะครับโอเคนะครับนี่คืออีก1 มุมนะครับที่เราจะได้ชมและสัมผัสนะสดๆไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับณลานแสดงฟาร์มจระเข้อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาในรูปแบบของอินดี้แล้วกันนะอีก1 วันนะครับนี่นะครับนะสไตล์ผมก็จะประมาณนี้แหละนะครับแต่ว่าก็ไม่ขอนะครับออกกล้องแล้วกันนะฮะมีหลายมุมนะท่านผู้ชมครับสวยงามเลยทีเดียวนะฮะตรงนั้นน่าจะเป็นลิงนะครับน่าจะเป็นลิงนะฮะไปครับไปยาวไปนะครับไปดูนะฮะที่ลานแสดงจระเข้แห่งนี้นะครับมีอะไรดีนะครับ ตอนนี้นะครับเราเลาะมาทางด้านซ้ายนะครับเราไม่ได้เข้าด้านหน้าอ๋อนี่เป็นลานแสดงช้างนะครับ
มาทันพอดีไปครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปรับชมลานแสดงช้างนะฮะสดๆตรงนี้เลยนะครับกับผมนะครับนะกับช่องไอทีของเรานั่นนี่แหละคำว่าแหกโค้งแหวกแหกแนวนะครับลงทุกคลิปเลยนะครับมั่วไปหมดแล้วนะครับช่องผมนะครับไม่รู้จะช่องสอนไอทีหรือว่าจะเป็นช่องท่องเที่ยวนะก็รวมๆกันเลยแล้วกันนะก็ถือว่าเป็นความรู้นะครับไปครับเข้าไปดูนะฮะนะครับโอ้โหจระเข้ก็มีนะตัวเริ่มเทิมเลยนะครับนะภาษาอังกฤษเรียกว่าคอคโคไดนะครับพิพิธภัณฑ์จระเข้นะครับนี่เลยนะสำหรับใครที่อยากจะมาศึกษาหาความรู้นะครับก็มาอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับอันนี้คือกระดูกของจระเข้นะที่ตายไปแล้วนะหรือที่สูญพันธุ์ไปแล้วนะครับก็จะมาอยู่ในตู้นี้นะครับนี่คือกระดูกของจระเข้น้ำจืดนะครับอันนี้จระเข้น้ำเค็มนะฮะน่าจะเป็นของจริงอยู่หรอกครับท่านผู้ชมครับนะแต่ว่าเขาเก็บใส่ตู้ไว้เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวนะได้มาได้ถ่ายรูปได้ศึกษานะครับมาดูไข่จระเข้ใครยังไม่เคยเห็นไข่จระเข้นะครับนี่คือไข่จระเข้นะแบบสดๆเลยนะครับนะฮะจระเข้นี้ก็ออกลูกเป็นไข่นะครับมีหลายสายพันธุ์เลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นจระเข้พันธุ์ไทยนะครับจระเข้น้ำเค็มนะตะโขงนะครับโอ้โหนะครับไปครับเดี๋ยวจะไม่ทันการแสดงช้างนะครับผมมาทันแสดงพอดีเลยนะครับมาทันการแสดงช้างพอดีเลยนะไปครับไปดูนะครับตรงนี้ก็เป็นที่เซลฟี่นะฮะแหมน่าเสียดายนะครับผมมาคนเดียวนะไม่มีใครถ่ายรูปให้นะครับไปนะครับทั้งหมดนี้เป็นสุดยอดมายากลจากลานแสดงช้างและความจระเข้ต่างๆGood afternoon, ladies and gentlemen, and welcome to the SามPran Crocodile Farm and Zoo. In a few moments, you'll enjoy the exciting spectacle, Elephants in Thai History. For the first time in Thailand, you will have a glimpse of the close relationship that has existed over the centuries between the Thai nation and the elephant. A close relationship that has continued right up to the present day.
discovered for its intelligence and diligence. It earned a lofty position in the royal courts of ancient Siam. Treated kindly, it can be a very gentle animal. Elephants found in Thailand are dark grey or greyish-brown in colour and average about 9 feet in height. That long trunk functions as an arm, as well as a nose. And those fearsome-looking tusks, randomly sought by traders in ivory until recently when steps were taken to protect the animals, can be used either to pull up tree roots or viciously stab an enemy. The elephant's tremendous size gives the impression it is a slow and cumbersome animal. Well, looks can be deceiving. Elephants are relatively agile and able to move about the jungles with ease, nimbly negotiating winding pathways or rugged mountainous terrain. Although they don't prey on other animals, their very presence inspires fear among the forest dwellers. Because of their great strength, intelligence and willingness, elephants have always been used in Asia as work animals. They are adept in lifting or carrying heavy burdens such as timber. Tame elephants are also used for hunting and for the training of wild elephants. Only 2 species of elephant survive today, the Asian and the African varieties. Other species of the elephant tribe became extinct centuries ago. One cannot talk about Thai history without mentioning the mighty elephants, which fought side by side with the kings of ancient Siam. If it weren't for these noble beasts who carried our kings and warriors into battle, Thailand may not have sustained its status as the land of the free. The rare and highly prized white elephants, actually albinos, have always been the favorite because they symbolize the monarchy. Since ancient times, all white elephants found in Thailand become the property of the king. The discovery of a white elephant is considered an auspicious omen for the whole country. Several Thai monarchs have even been honored with the title King of the White Elephant. The majestic figure of a white elephant on a red background was the emblem of the Thai kingdom until the early 1900s. And even now, the Royal Thai Navy tricolour has a white elephant prominently depicted in the centre. The highest honour the king can bestow upon an individual is the Order of the White Elephant. Until recently, elephants were captured in the wild, and the hunt for the beasts was enacted with great ceremony, including offerings and incantations. Since elephants were
were much used in warfare, Thai kings were well versed in their hunting, training and care. King Narai's extensive knowledge of elephants was even recorded in a contemporary 17th century chronicle of the Ayutthaya Kingdom. With the exception of war, the elephant hunt was one of the most challenging events of former times. To catch wild elephants, I studied thoroughly the elephants' patterns of behavior. Elephant hunts are no longer possible as there are not enough elephant to hunt. Besides, a law for the protection of wildlife now prohibits this activity. The advance of civilization too has destroyed much forest land, the habitat of these wonderful animals. Today, most of the elephants in captivity bought timber for the forest industry organization in various parts of the country. We are now about to take part in an elephant hunt. Directing the elephants are members of the Sui tribe, all natives of Surin province in northeastern Thailand. Were renowned elephant hunters, having migrated to the province of Champasak in the now People's Democratic Republic. Lead at least 10 elephants to this same spot. The more elephants, the better. Now all is set. Each hunter is seated on the head or neck of an elephant. His helper seated at the rear. In the forest, all is calm and peaceful, with only the usual sounds of the jungle. Crickets break the silence with their strident calls. Nothing can be as relaxing as the sound of a buffalo horn. Signals the presence of a herd of wild elephants. This is the most exciting moment for the hunters. The senior hunter signals the all clear. The men stealthily scatter, encircling the herd. The Horn-Chan method requires that the wild elephant be captured right there in the clearing. The other method, the herd must be driven into the enclosure. Never before has a real hunt been witnessed by members of this present generation. Over here, you can see it now.
triumphant chorus by day, they begin to welcome the soothing voices of the mahouts who feed them. In fact, the animals learn to love the mahouts, and each day they try harder to perfect the tasks given them. Daily lessons make work so much more fun. Soon the tasks become a wheelhouse. To this day, the Forest Industry Organisation trains elephant calves at a special camp in the north of Thailand. Hauling logs is only part of an elephant's work. Gradually, he learns to perform other skills. Show business and sports have become popular professions for many elephants, with the approval of their mahouts, of course. This is a new era for the people as well as for the elephants. No longer a war sport and elephant bank. Nevertheless, this traditional form of warfare is still a spectacle we relived and marveled over.
านผู้มีพระคุณทุกท่านโปรดทราบค่ะการแสดงในฉากต่อไปจะมีการใช้วัตถุระเบิดประกอบการแสดงโดยนั่งประจำที่โปรดระวังบุตรหลานของท่านตกใจกับเสียงระเบิดขอบคุณค่ะ The attention please ladies and gentlemen next part of the show will use some explosions please remain in your seat and take care of children ท่านผู้มีพระคุณทุกท่านโปรดทราบค่ะการแสดงในฉากต่อไปจะมีการใช้วัตถุระเบิดประกอบ A sight to behold. The War Elephant Department was an important part of the kingdom's Ministry of Defence. In those days, the king himself would lead the army into battle. The art of fighting on elephant back reached such sophisticated heights it became known as Utahati. From that day onwards, no Asian warriors have gone to battle on elephant back. No longer do the banners and peacock feathers flutter in the wind. No longer do the heads of nations face each other in direct combat. But here at the Sampran Crocodile Farm, you can recapture the pomp and splendor of an ancient era when man and beast rode into battle. An era that today records the rich historical background that helped weave the tapestry of Thailand's glorious past. The Sampran Crocodile Farm, thank you very much for your visit.